Nyob zoo na, nyob zoo hnub tshiab os. Hnub no ces peb tus ntxhais mus yuav txiv ces nws tuaj na, ces peb tua qaib, tsis muaj npua ces tua qaib coj los ua noj na. Peb ob peb leeg, tsis nkawd tuaj thiaj tau noj no na. Muab ua tseg. Los laib thawj tus vauv ces tua qaib tos na. Ntau tiag, muaj 10 ntau tus, tus no thiab. Li, nej hais ntau ces ua nyob hlob ua Siv Yis ho mus tuag tim tej nej tsis tau pam li. Nej pom Siv Yis twb mus tuag twb tsis tau pam. Tus ntxhais yuav txiv ces tus ua no zoo siab tshaj ces tua qaib tos vauv. Lam cem thiab khawb kab cees na, tua qaib puas lug. Kuv yeej tsum pab xwb. Qaib ntau na. Ib ob peb plaub tsib rau, rau leej, kuv ces xya leej, peb tseem qaib. Tsuas ua qaib os, tseem qaib os. Ib yiag li lawm. Yog no ces lawv tuaj lawm, yuav tau noj tiag. Ob tug no ces twb kom los nres tua qaib no los tseem ncaj qha los. Raws ntxawg kom tias ntxawg hwb ntxawg ntoo ne. Cov no ces yuav muab ua saw zaub tsis tauj na. Ib yiag tod. Tub kuam. Peb tshais kom yus tas. Muaj npaum. Nej pab ntses nyob twg? Peb yog leeg tsis muaj neeg nrog wb khawb, yog lawv txiv ib leeg no nrog wb khawb nkaus, ces ib leeg tias tsis no ib leeg. Nej mus haus kua nqaij twg? Nyob twg? Es cas cov loj loj ho pheej kim, cov me me mos mos ho pheej yig os. Twb npau npau lawm. Yuav mus tos kuv tus nkauj Sua los tso. Plab no mus.